Manang Biyana. Pakasarita ni pagayam tayo arita saan na pudno anagan tintay ipatangatang wanay drama itangan. Sakbay na, welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kan makablawa mampay, da Juvie Garcia, Janeline Calusa dita Saudi Arabia, Riyadh, kani Josefina Minya, dita Bambang Nueva Vizcaya. Kastimanti ko na ni pagayam Rita, Dear Manang Biyanang, agpapautangak, kastati pagsapulak, inlakok tinaga-atawid ko kadagiti dadakkel ko kat iso ti papautang ko. Jak man amo, tanod da mapautangak, jak makaidnakan makaturo gamang pampanunot iti inutang da kanyak. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Ay, agyaman nak. Nakabayad dan. Dahito yan ti bayad ti tawid ko adagaran di. Kunak man no yung bangko, ma'am. Saan? Taatidog ti pila itay ijay bangko. Masadutak nagpila. Ano niya? Idulin mo nga rod day ta, ah. Di mo iparang-parang, di talamisan. Binilang ko nga rod. Kahit kumplitaw. Wan. Ay, jak sa ibang ko dahito yan. Idulin ko lang nandito'y balay. Ay na, may mayat no idulin mo ibangkaw rita. Amom lang, aya. Kano ngay mabangkrap di bangkaw. Nalakaaya ti mapukawan iti dakkel agatan. Sana? O kupaklagan dito'y balay. Anya? Ang mga no magastos mo dahi, iti awang kasiskan na. Saan? Ay, apay awang panunod ko aya. Si kamo lang nga rod magrante. Ay, padwak da ito ya kwarta. Agnegosyo ka? Diyan mo, no, negosyo ti awag ti aramida. Basta, madunto da ito ilakay. Oho, kasano kumamay? Ay, agpautang nga. Agpapursinto Mano nga iti utangam, tatapintang. 5,000 Rita, balasang ka. Lumapalin anayon na magkaturay anay ang majismel. Ay, dakil unay data jismel nga utangam, tata. Ay, sus, pangalam ko mga iti ibayad mo, iti kasta kadakil ti utangam agatad. Aglako aktaw iti tarakan ko ababoy. Isunto ti pagbayad ko kita. Basta 5,000 laang. Tapno sigurado mabayadam. Alang araw, Rita. Angam, basta makabulan laang No aglabas iti makabulan ay amumon ti mapasamak. Manayunan ti tuon na. Uy, basta ipalagip mo ta ang mga lumalipatak. Ay, saan ko a responsibilidad ti mangipalpalagip kada kayo? Ha? Kuritan yo ti kalendaryo yaw, tapno malagip yaw. Nay, agbilbilang ka man niti kwarta ba kay? Inaldaw sa mo na bilangam ta kwarta kay duldulim mau. Wan, tapno ma-check ko no nakisayan wan no saan. Sino ko matimang kisay ngay datamo la tagkabalay. Kati sumat. Ay narande, saan agapaw ta agasawa ta, kat agtalukak unay kenkan. Nagkamali ka. Apay, di mo amaw nga adon ti agtatakaw nga asawa ita, rande. O, kita jay kumarita. Tinakawan nila kay na. Tainsugal na ti tinakaw na akwarta ni bakit na. Isuda? Di naman ipapada kadakwada? Tasaan nakakasta? Anyat amok ngay. Iso nga awan kastay ag sigurado, rande. Narigatan. Rita! Rande! Tanda kayo! Umayak man! Sumrag kayo tabi si Aknanang. Ay, apay. Anyat kukwam dita, Rita. Ay, kitkitaak man dagito'y lista Aknanang, tane. Kasla masushort dagiti pautang ko. Shortak mo ten. Ay, nagadumo buk dagitan, Rita. Adun sa aki iti ti pinautagam may salanot buk to'y lista Aknanang. Inyalis ko lang dito'y daduma buk. Tapno adaw, ti kopyak. At niya, ay, kasla ka mangup opisinan dito'y balay mo. Tanagad daw ti paperworks mo. Ay, win nga raw nanang.
Narigat gayam ti agpautang. Adok ti paka-estresan. Ma-estresak mo't nga ron ngagsingir. Ay, apay. Narigat daaya, masingir. Ay, permina. Nagtiwid da. Damo, dagitay nalaay ngagbayad ang manmanaw. Mabilbilang laang Kaaduan lata dagitay tiwid na. Ay, kay, naganos ka Takas tamot ti pagsapulam. Awan na nanang, ang maumaakmat no daduma. Kasla jay may sa akaanakan nyo nga anak ni Auntie Henny. Po, nagtiwid ngagbayad. Amok tumot laang babae na jay inutang na kanya. Apo, sino mo nga ti babae na? Adaya mait. Adamot nanang. Ay, narigat lang amin tagsasaukan. Ang basta, adamok. Jakla kaya tagsao. Mabutungak nanang. Anya! Kwarta man ba kay? Pangusaram iti kwarta. Kumata nga man iti butas ko kang kaputi. Bayam, siya kung ti gumatang. Tamangan no ibabaim ti kwarta nga itid ko. Kanyang ibabae, mga ibagbagamay. Ay na, adon ti amok akasta lakay. Adon dagiti umutang kanyak a babaero. Umutang na kanyak iti pagbabae da. No, amo mapagbabae na. Apay apautangan pa'y langay. Di mo ikanin ni daan o pagbabae na ti utangin na. Ay. Sayang, tip maporsyentaw. Supay mo ta. Na, ikan na man iti kwarta. Tagatan ko iti butas kang kaputay. Intag ko aming keng katay naglakaw iti paryakin taraw. Ikan nakmat na iti kwarta. Ay, siya kung ti gumatang iti butas kang kaputem. Anya size ti gatang. Ibagam, tamapanakon. Basta jak kayat nga agigam ka iti kwarta. Ibagam, ti kayat mo agatangag. Tasyak ti mapan aggatang. Nanang, ada kwarta yaw. Bumulod man? Ay kay. Agpapautang mo di asawam. Awan kwartam. Di nakaikanan iti kwarta di manugang yaw. Masuruna. Nakaimaw. Anya? Di umutang ka. Papursim tuam. Sigurado ngaykan na ka. Anya? Wan, pautangan na ti sa balay. Si kantulaki di ti sanay. Nakarkarawa di na ikan. Iso sanay. Awan la amukaw. Tata Bentong, agbayad ka na. Agbubuotan tayo listaan ti utang mo. Di ka mo agbayadan. Ay, pasensyakan balasang ka. Diyak pa'y nakalako iti baboy. Ay na, kalkalapay mo data baboy. Idi pa'y la ako nam, nga ilakom, ngam di mo pa'y nalaklako. Imposible mo daytan. Pasensya ka talagang balasang ka. Gaawat ngamin ita. Isungawan sa tiigatang da iti baboy. Awan mo't gumatang. Ay, bayadam ti porsyento ti inutang mo Binulan nga porsyento. Tulagan ta dayta. Di mo kumadakkelan ti porsyento na at no sa anak mo't amarigatan. Ay, no anya ti tulagan, isu ti matungpal. Di kay ngamin kundi utang no di kay mutgaya makabayad. Ay, my goodness, kit ti kastoy. Agpapada kayo amin. Nagtiwid kayo magbayad. Adan sa mo ngamin babaim, tata. Awan. Laklakayan ako agbabae agpailaan. Hindi nakbut pagsawan iti kasta at saan ko nga ugali na ita. Napudno ak ka ni bakit ka. Nyatamok ngay. Nukas mudla ka da kayo, dagiti daduma, papautangak. Ibagbabae dati, utangin da kanya. Dapay ka lalakiro nga umututang kanya. Amuyo, jay manugang ni abalayan nyo. Jay napudaw, manugang na. Ay sos, nagaduti utang na kanya. Itit na kano, iti boylet na. Boylet? Wan, tata. Jay mo't kapsat na. Isugsugal na mo, utangin na kanya. Ay, saan nga mo, jay asawa na ngagsugsugal? Anya? Wan, aduwa ti amok. Ang jakla kaya ti agsao, tata. Narigat ti agsasao. Mano ti utang manong randay?
10,000 pesos ko manod da, ading Jupay. Uray pa porsinto ama. Ay, isaan? Jak agpapaporsyento. Basta ikang kalatan, Ang bayadam tumulain to no may abulan at. Tane, ada pang usarakiti kwarta. Kau na. Promise. Itag kung tumilaan ading Jupay. Apay, di mo sa mo as-asikaswan dagiti mulam anatang, Randay. Si Maduta ka. Nagriga mo tiyag garday. Nagputok. Nasakit ti sikit nagtrabaho iti daga. Ke, anyalat ko dito'y balayan nga. Agpadakal iti bukset. Di nagtulungan ngagsapaw iti kwarta. Ay tumulong ka, iti sa bali awangas. Basta sana pa naggarday. Ta nagriga tiyag trabaho iti daga. Anya? Diyos kay, baka manahin. Ay, wala yan. Talaga kasta pare. Ada swerte, ada malas. Mayroon na lang agmamalas kay tao. Yung patsyan, ay gusto marunong agswerte ka tao. Kasanong hitay tuyay. Naipaabak ko mo tinutang ka. Ay, kaya tumutang ka ba rin Pautangan ka, kahit mo? Ay, agpaisaw. Alamang nga raw. Total, dakal tinaba mo ita. Manaw, tiutangam. Ay, 10,000 ko ma. O sige, anayin ta na 15,000. Tano dakdakal ti mapangabakam no bilang laang. Alamang nga raw paray. Apay nanang, mano ayati utangam. Ay, 2,000 lang, balasan ko. Tapno, mabayadak mo't lang. Amagan nga ben no marigatan nagagbayad no dakkel ti utangag. Ala, pasensya kayo na. Uray katugangan kayo. Masapul nga ilista ken agpirma kayo. At pag pinirmaan tayo, akasuratan nga imutang kayo kanya. Wan, Rita. Mawatak mait. Sige nga rod mabitlaang taalaag tinutbok ko, nanang. Nayuna man ti utang ko, Jupay. Uray 5,000 manay. Ala, kasanungatan. Di ka pa'y mo nakabayad iti damo nga inutang mo kanyak, manong. Kwa, bayadak amin no may alawas. Promise. Anya? Makaigamak iti dakil agata din to no may alawas. Isuasi kanto ti unag abayada. Ala, sigurado ka, Why? Promise. Uray alam amin nga ay day. Tapno da pang tenglang kanyak. Uray darom na, no diya makabayan. Sige nga ron. Pagbigyan ka ng las day to yun Kat pangaasim tagbayad kanton. Manang Rita, umutang akman kan ka? Mano ti utangan, Jopay? Ada porsyento ti ipautang ko. Wen, amok day ta manang. Sige nga rod. Mano nga ti utangan? 15,000 pesos manang. Sige. Mabit lang ang taalaag ti utangam. Kantay pirma am akasuratan, why? Maya mo day ti manuyaw tatabintaw. Ay, pagkwartaan day na. Apay ngay, adi yung ilaban? Ay na, masaduta ka. Taraknag na talagitan. Gatang tayo may sana. Anya, nangina na kita baraok. Di uray man. Ala na, gatang ako. Ngam utang niya. Ay kat, makamuka. Sa bagay, talaga nga ilakok na kita. Tawan may pakanay. Sige nga raw, utang ako. Ito'y may isa. Anyamit tayo. Naabak tayo mo, paray. Talaga kasta, pare. Bumawi tayo nung maminsan Ay, sayang nyo. Tatabintaw. Utang man ang tidaduma ang manokyaw. Natay mo tantay mo na nga inutang ka. Anya, kaano nga bayad ka nga ibaraw? Bayadan pa yatay imo na nga inutang baw. Ipampaminsang kunto abayadan, han? Promise? Sige, makamuka nga raw. Apay, papapanam si Karande. Kanayon ka nga awan dito'y balay. Inalda warumwar ka. Kasla ka lamang opisina.
Nagsapsapo lang ron iti pagsayatan. Bakit? Nabayagan, rumrumwar ka, awam mo isang put mo, pagsayaatanan. At danto, Mangrugrugi apay lang, ba't nagsapsapol iti pagsayatan? Kwartang mangkiday? Ha? Ay na, sana mapidpidot ti kwarta, randay. Abay nga men, adi ka garden manan, tapno adda ilakom, kat ada pangalaam iti kwartam. Nakaimimo ka nga asawa mo. Asawam imutam. Talaga akastaa, no kayat mo ti makakwarta, ay kat agdiskarte ka Kapilitan Akasta ti aramidag. Ti agdiskitar. Imutan na mga asawam. Kasano, adi ka imutan, kat simmadot kamutan. Ay, no di ka dumiskarte, awan na agbisin ka, randay. Nay, may kamanaw na manok ko na ito'y utang, randay. May katlaon. Kaya untata. Agbayad aktaw. Ilistampay lang ti utang kao. Tapno di mo malipatan. Igulpik to abayadan. Kaano nga'y barok? Inton makatsamba ka, Ni, nanang, ipalagip ko tay utang nyo, ang mga numalipatan yon. Ay, saan? Diyak tumalipatan, dayjay, balasang ka. Nakalista, dito'y panunod ka. Eka, di kay pa'y agbayad, aya. Dumakkel ti porsyento na, no, itantantan nyo. Ay, diyak mo't makalaklakaw ni tay buryas ka. Tay suko ba, ti bayad ka, king ka. Igyan na ate buryas siya. Ta isunti pagbayad yung kanya. Ha? Ay, kayat mo aya? Katuan na kayat ko. Tinapatag, mabayadan nyo ti utang nyo. Diyak ngamin makaturturog amang pampanunot ka dagiti pautang ko. Maistresak nga agpanpanunot ta nagrigat mo tagsingir. Ay, apo. Apay, adi ka makaigna rita. Bumanahong ka kirabyain. Ay, Maturog ka, tamadisturbo ak mag-akaabay mau. diyak nga rod makaturog amang pampanunot ka dagiti pautang ko. Ano niya? Ni Kandra, di pa'y nakabayad a pulos. Dakkel jay inutang na. Ni Milay, 5,000 jay inutang na. Kan, aduda pa Ay, apa, madanagan ka. Ang mga no, di da makabayad. Sayang ti naglakwak ititawid ko adaga no di da makabayan. Kasla, dinawat dan titawid ko no kasta ti mapasamak. Maturog ka kiting. Ginanam ta panuno mau. Ituloy mo tiyag panunot intong bigat. Tapno makaturog ka bay. Diyak nga rod makaturog amang pampanunot iti pangutang ka Ay, apa, nagrigat na yati kastoy. Ay, inaktuman laag singiran. Singirak idan. Sursurak ijay babalaydan. Agbayad kan, Tata Bentong. Diyak makaturturog amang pampanunot iti inutang mo kanya. Ay na, pasensyakan balasang ka. Taawan pa'y matay ururaya ka kwarta. Ay na, day takot ti Jack pangayatan amang pautang kada kayo. Taawan pagbayad yo. Nagdiwid kayo agbayad. Pasensyakan, Rita. Di balay, agbayad at tumutlaing. No mo yung amin nga awan pagbayad yo. Di kay kundi utang, tata. Di kay lang mabain iti kastang araramidin nyo. Agbayin kayo mo ta? Ngala, agbayad at tao no makabayad nila kay Mukanyak. Ha? Ano nga utang nila kay ko nga ibagbagayo mo, tata? Ada utang nila kay Mukanyak, balasang kao. Sana kwarta, nga manok ti inutang na. Kung nabayadan na itaalawas, nga awan ba? Isu nga urayag ti pagbayad na, kay sumay ti pagbayad ko kin ka. At niya? Oy, Jopay, agbayad kan. Tano di ka pa'y lagbayad. Ipabarangay kan. Nabay bayagan ti utang mo kanya. Ay, saan ako nagbayad kan ka, Rita? Tada utang nila kay Mukanyak. Iquitstan. Ano nga utang na?
Adda kas nga utang na kanyak, nabayagan day jay. Iso adi mo sang kabaga nabayagan ti utang ko. Tauray nila kay mo, nabayag mo ti utang na kanyak. Anya? Ay, si kaman kay di ti singirag. Nan, bayada man ti utang natap madapagbayad ko kan ka, Rita. Anday ka? Yan pa yung basta agsipag ka kayo, Rita. Yan pa yung baso ka. Agasam, singirak singir kadagiti nakautang kanyak, ngem ad-adumot gayam ti utang mo kadakwada. Siyak pa yan, di agabono. 5 at tao dagiti inutangam. Pasensya ka na ba kahit? Mabutoy nga ngamin na mangipudnukin ka. Ta sigurado nga ang tanak. Nangusaram kadagiti nga inutang mo, ah? Ay, kwa, ay, impaabak ko iti sugal. Anyo? Anday ka. Hindi ka pudnok, anday, nagsakay. Sorry ka din. Pakawarin na, bakit? Ay, pasensya ka. Ipabain ka? Singirak man la singir, ngam adumot gaya dagiti inutangam. Nabay na nakiti husto iso nga impapas ko ti pungtot ko babaan ti panang tungtungpak kan nila kay ko. Nabay na anak ngamin, tadyak amuan nakautang ta asawak kadagiti tattawa pinautanga. Awan tinaramidak no di tinang bayad kadagiti utang na taawan mat nga rod trabaho ti asawak. Alakastan ti pagayam mo, Rita. Alagagayam, di tamanan tinagpatinggaan ti sabali man na napakasaritaan ti may sapagayam, musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kan para iti drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan. Diyos tagni na iti tunggal maysa. Hello everyone! Kumusta kayo na imbag nga oras yo amin? Pagyamanak man, ti kanayo nakadayo amang tartarabay, kadagiti amin na drama wano uploads, tuy gayam yo. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod kanikab sa Zeni, sana apod no anagantin tay ipatangatang itangam sakmay na hello kani Mara Siduro, Ana Marie Quario, dita Dubai, ni Flora Aurelio, kani Mor Palispis, dita Taloy. Kastimanti ko na ni Kabsat Zeni, dear man ang biyanang, gapoy tirigat ti panagbiag, tawan kat nga rod na ilupas ko a kurso, nagabroda. Ngamjak na yung pagarup, ang narigat gayam ti trabaho iti abroad, isungay kadang ko tinagawid, kati ti panagawid ko, 5 tuga. Ako namlan asino akon abak na, gapoy ti kadat kwarta. Rogyak man nga rod, ti agsalaysa. Sinay anak ka, anya jay kunam, agawid kan. Una nang, agawid akong tadon ti urnong ko. Ay na, nagsaya atin ngay anak kaw. Kay, sabten da kakaday anak kaw. Katuwa na, mangkita kayo di arkilan yung alugan. Jay buwan nga napintas di arkilan nyo. Han nga jay bulbulok nga alugan. Jay espesyal niya. Ay, wala anak kaw. Adaw di tati mabalin nga arkilaan. Kahit anyat pasalubong mo kanyak ngay. Ada mo lang. Kat siyempre, mabalin na yamat nga awan. Sige nga rudag sa ganakon. Ag-impake ako na lang. Ay, agawid man ay, ikanakak kabagay. Wain manong ataur. Kaslakunad na asaan nga agsubli ijay abroad. Anya, apay kanungay. Nauman, agtrab-trabaho ijay. Ay, sa bagay, narigat nga mintag trabaho ijay abroad ka napadas ko na ijay. Di ka makarelax ijay. Ano ti oras ti panagtrabaho ngam ti panaginan na. Pagling itam iti hustaw ti kwarta ijay. Ay, sana bale, manong. Ta nakaurnumin jay anak kaw. Oray sana ngagsublay, mabalay. Tag negosyo ka naon. Aya, ay kat mayat nga rod, ano kasta ka bagays? Sabten me intun bigat ni Senay. Umay ka, manaw. Ay kit wala. Sumurtak man nga raw ta pagpaspasyaran ka bagays. Sige manaw, taado tayaw amapan ijay airport. Umay-may nakabagis ta nga inggakan hilarya. Kanda kiti gaduma akakaanakan ta.
Malala, umay kalumugan, sa inay anak ka. Ay na, kailiw na ka una yun anak ka. Oray siyak, may liliwak unayan kada kayo. Kat makinlugan nga ito inabangan niyo. Lugan tay bayaw ni insan mo. Mabit lang anak ko talo kataktivan, wan. Hello, kaanakan. Kumusta? Adumat gayang te kadwa yung may si mabat na nang. Uwe, nanakaw, takayat damot ti sumuraw. Pagpaspasyaran da ka na dito'y Manila. Ay, ira ka pimampay lang to daw ti Van. Anya kayong matan nga. Api nga nag-aduti ang kuyog yung nga tao. Idi iso pa nga pakpakan nakdagita. Ay na, sana balik ta itamot laang anak ko. Gastos matipang panunutan yung nga. Uray, taadumot ti kwartam anak ko. Abay, di ka kadi agim ibot ta ba di ti kasta anak ko? Agbiro kayo nga ro di ti turo-turo nga panganan. Diyan nalaklak at imakan. Kabagis, gimatang kayo iti materialis. Pangusaran nyo kadagayay. Pagpatarimaan may man, iti balay may manaw. Anyat tarimaaran nyo iti balay ang kaararamid. Ay, sana kontinto jay ka anakam. Pagbalinan na kanu adwa akad sa aran. Anya? Kaya't nati medyo dakil a balay manaw. Damo, di kwarta na Sa bagay mo't kadi Sapay kunak nga umutang ako maiti kwarta ni Sili pagpaduktor ka. Ay, kay bagam kang kwa na amanaw. Mo ti kwarta na. Suwapat check. Pautangan na kadayjay. Urnong jay anak ko. Ay, usarak mati kwarta, angkal. Agpasimpak ngamin iti balay. Katne, nagastos matgayam tagpa-repair. Kunak na da maipautang mau ka anakan. Ala, sana bali nga ruday. Ay, pasensya kayo na, uncle. Ay, dito lang ati maitad ko, batsop nga imported. Ay, pag yamanak ka anakan, sige nga raw, mapanakaw. Hanyo man ngamin nga ibagbaga kadagiti kakabagyan tayo nga adok ti kwartak. Tapno handak nga umayututangan, nanang. Tipang ibagaan nyo nga adok ti kwartak at dagijihaan nga agututang. Ay na, proud mo nga rudkin ka anak ka. Gamain, manula tawan mo ijay abroad ka nakaurnong ka adagos iti kwarta. Manuturnong mo nga ada milyonisay. Kat adan Ay wow, nagmayatay. Talaga ka day, adi ka nagsubli ijay abroad anak ka. Haan nga rodan, ituya kong tag-business Auntie, adapin mintas ibalayo Pinadakil yung matan iti uray lang Ay, Wayne, palasang ka. Tapakakit kitaan ni Sinay, itinatgadan na ijay abroad day jay. Ay, Wayne, anya trabaho ni insan Sinay ijay abroad ngay idi? Di mat katulong ni insan ni jay? Saan? Caregiver jay kasinsin mo. Kasla nurse mo tun. Kasjay. Dakal siguro ti sweldo na idi. Iso nakaurno nga dagos. Ay, wenami Nagbiit nga ro na nakaurnong jay anakaw. Naimpud nga may. Amo na ti agurnaw. Naimbag man. Ay na, makapaapal mo ti kasinsin ko. Ay, kay agsalo kag kamangamin ami No, kaya mo de ag-abroad kamay. Ay, awan mo't ngamin pag-abroad, auntie. Mayat kumaano, pautangan nak ni insan Sini. Tay karigatak ti manggad, balasiw taaw. Gay na! Ado, ti paggastusan na ita, Mia. Ang tapno di mo kungkuna, padasum lata at mapanumutang kan ni insan mo. Parang pautangan na ka. Ay, awan, akasinsin. Usarak ti kwartak. Ag-businessak ngamin, kan gumatangak itilugan ko. Imbag ka pa'y kasinsin.
napintas ti biyag mon. Bigla mo da bimaknang kan. Kad talaga nga kasta, ano, nagagat ka. Nagagatak ngamin. Kan nalaing nga diskarte. Iso nga ti urnong ko nga kwartak, nagbambanugak tayo dya, kasinsin. Nagrigatak nga kusto. Baka ti amuyo kat pinidpidot ko lang ti kwartay dya, bro. Ay, hanngag pa iso deta. Ha? Ni ala, saan mo't insan? Taamok mo't tirigat yung trabaho ijay abroad. Usto ano amom gaya minsan. Narigat nga talaga. Iso nga hanak nga agpautang sa pa kumata maawatan yun niya. Tani, talagang ada pang usarak iti kwarta. Pasensya, kasensin. Okay lang, kasinsin. Makabanog mo ti agdalos dito ibalay. Nanang, apay nga kaslang napakpaksuyan kayo? Nabanugak nga rudan akaw. Agasum ta up and down nga ya dalusan dito'y balay. Ay, marigatan mo itanakaw. O sige, tagala tayo langan iti katulong. Ay, alamang nga raw tanay, apo. Marigatan na ka talaga, anak ko. Bumakita mo nga minay. Kumapsuta kaon. Ang kumat ngamin nga masangot ti aglinis, tani. Ado ti rugiak nga business. Ada ti gatangak nga pwesto tinatang ijay tsindaan. Duwa nga pwesto ti ginatang ko. Prutasan kan natangan. Kan nukas-kas ano kat mang lukatak pa iti pakanan. Ay, sino nga iti alaen ta katulaw? Kat agbirok tayo Siyak kuman ante. Ngam agap-aplayak mo't ngamin para abroad. No, adan tumakitam balasang ka. Bagaan nagtaw, no adaan mo ngagsapsapol iti trabaho, why? No, kayat na ti agkatulaw. Awan nanti, ibagak to no ada makita. Mia! Ha? Oy, Ella! Si Kamot Gayam! Kumusta? Long time no see, ha? Wen nga ron, kasangsangpot medical man. Nagbakasyon kayo? Wen, ngam, dito kami lugar tayo nga agnaud, Mia. Saan kami nga agsubli di lugar dalakay ko? Tanagrigat mo tibiyag ijay. Narigat tibiyag mi dito ngam narigrigat man mo ijayan. Ay, kadusto, Tanagsubli kayon dito, eh. Nag-awid mo to ni insan ko asini. Nag-forgoodin. Ay, wanan niya. Nag-abroad gayam idi. Nag-beat mo to na nag-for-good. Masadot ka nun nga trabaho di abroad. Ngam siya, agap-aplayak pa'y laang. Kaya't kumuti ag-abroad, barang makaurno nga. Ay, katala good luck kan ka, friend. Ay, agbiro ka kiti pakilabaak dito eh. Taisupay titangdan ko. Ay, apagiso! Agsapsapol da zene, ti katulong da. Amang ano kaya't mo ti agtrabaho kadakwada. Ay, kastaya. Ay, talaga mo't na dya seni Pimintas na talagang tibiyag na. Wan, bikmak nang idi nag-abroad. Nakaurmong mo't adagos, idi nag-abroad si ka. Dakkel siguro ti sweldo na di pagilyan na naggapuan na. Wan siguro Malangarod, baliwan tanto ti agsarita tanay, agdardarasa. Ada ngamin samsambutot, friend. Kasaritam ton di kasinsin ko. O sige, mapanak to'y di balayda, friend. Ala, si kadaytan, Ella. Uy, apa nga nagkutong kan ngimisit ka? Kan bimakat kamatanan. Gagangay na tadagamot ngamin ti pagtrabaho ki di lugar dalakay ko, Zeni. Kat mano ti anak yun ngay. Duan Zeni. Ay sus, nakiasawa kamat ngamin iti pobre. Di big time kumangamin Kaslasaan mo nga si kadata. Nagpintas ka di high school tayo. Gagangay na Zeni. Kasano ngay, kayat mo tagkatulong ito'y balay. No kayat mo, umayak laangan makilabada. Kan agdalos iti balayo. Diyak ngamin mabalin ti ag full time akatulong, friend. Ayaban naklangan no kasapulam ti aglaba. Umaya ka dagos no kwa. Ayan, sige, mabalin mat kay dita, kabalan pa'y mat kay dininanang ko tagluto. Agdalos kan aglaba lang ti pakarigatan na no kwa. O sige,
Ayaban nak to nga road friend. Umayak to aglaba. Kat umay ka no bigatan na. Kat mo na. Sa paag ti umay, Zenny. Pakilabam man da ito'y kurtina ken ap-ap ti kama ken pikpigad, Ela. Ay, wala na. Isublat ko alaban no madamdama. Palpasak pa na gito'y badoy ken ni Zenny. Ay, Ela. Pakilabam man da ito'y, nagito underwear ko nga naurnong. Ibisukid to yan niya. Ha? Uwan. Sige lang, Zenny. Kano malpas ka nga aglaba, agdalos ka niya. Oray, ag-overtime kanto. Tapno malpas mo niya. Ha? Uwan, Zenny. Awan problema. Ngam doon tsak malpasit, mabalin siguro agsubliakin tun bigatan niya. Ay, hana. Palpas mo ta. Talangan nga duwang aldaw kay dinti bayada kanyam. Hana? Iso nga ilapas mo amin nga trabaho tadta, Ela. Dahito titangdan ni Ela nanang. Yang kayo ito din. 350 na ang anak ko. Nagadumo jelly na baan na. Kan nag-overtime pa. Ay na, agbibisin iti kwarta day jay. Baka tadtalang kit di pa nga makaigamit kasta kadakal ti kwarta, Iso sigurado nga kayat na. Maragsakan kit di, Sige. Alang nga raw, anak ko. Nay, narabyan ka manay na nagkapulita balay da sa inay. Nabalasang ka. Wen nga ron, tata. Ado nga mintili na baak. Kan nagdalusak pay. Kan nagluto akiti pang rabyanda. Sana bali ata dan sa amot bayad ti overtime mau. Ay, jak manam mo. Jak amo no karaman iti pordiyak ti bayad ti overtime ko, tata. Apay, manuaya ti itang-tang dandakin ka. 350, tata. Nay, nagbasitin ngay. Nagano ti kwarta na di aka anakak. Ngam kastalaan ti itang dandakin ka. Sana bale? Makatulong mo tan aday ti agatad kada kami. Matulungak ti asawak nga uri kaskasano. Ibagam abayadan na ti overtime mau. Nagsapa ka amapan sa marabyan ka nga agaway. Ay, awan na. Malugi ka balasang ka. Saanin, tata? Kababain mo't. Ken maysa, ipagpagapok ngamin iti panaggayim ikini Zenny, tata. Aggayim kami ngamin iti agkaadalan kami paylaeng. Ay, awan. Maday tar aramiden ika anak ka. Imbis amasyan ken ka. Saan ta kasla iroroman na ka balasang ka? Adda akon, Zenny. Pasensya kan atan ni naladawak basit. Adda pa ngamin inaramid ko iji balay itay. Anya matdata nga intradam nga. Nagladaw ka. Ibawas ko iti swildom ti pan nakaladaw mo, ha? Sige, sumrakan. Paspasam tagunay. Kantarimaan ng matagdalos, Anya mati pa nagdaldalos mo nga. Parparaw pa umat. Tarimaan ng mata. Isimpam amin nga maisimpa. Punasam ti tawa. Kanamin nga sirsirok ti lababo. Kama. Punasam amin nga tugtugaw. Uwan, Zenny. Matungpal. Darasam nga lapasan dagiti trabaho ma. Tamapan kanto ija palengke. Tulungan na kaagla ko ijay. Ay, uwan Zenny. Han nga gaputa, agka-eskulaan tayo di kat mawawatan ka kan kanayon. No, adahan mo nga maaramid. Ay, sa balitadtan. Taag sa balin, ta estado ti biyag ta, Ela. Pasensya kan Zenny. Di mo na ipasig ti bagim kanya ka. Hangkang agkampante. Tabus naktadtan. Hantan nga agka-eskwelaan. Ay, Mia, pakibagam tuman kaninsan mo, Zenny. Jak pa'y lama ka umay balay da itang aglaba. Awan nga min load ko, iso ajak maitex. Anda nga min biglaan na lakad ko. Ay, katuan Sagpaminsan kan samot ta na mapanidya balay da, friend. San samot ta na saya at itrato dakin ka. Anda nga min nadamag ko kahit. Basit ka nutit ito daatang dan mo nga glablaba. Ay na, awan kanyak tayo, Jay Mia. Ipagpagapuklatan iti pa nagkakaadalan tayo kada Zenny. Iso nga okay lang nga ore basiti itod na atangdan ko. Nauyong sabay ka no ni Zenny kinkan.
Ay na, pasensyakan nagbaliw nga minti ugali da idibimak nang da. Ay na, awan kanyak dagita. Adala nga min pakakumikumak. Isuasag pa min sa anak laang na makapaniji balayda. Nohan nga umay, dihaan lang. Ado matimayaban nga matangdanan ita. Gemuran samit, tinjay gayem mau. Kat gumura lata, no gumura. Awan bibiyang ko. No magipit dahi, baka asit ganak matlang. Agdawat iti tulong kanyak. Ay, mabit lang nanang. Adawag ko. Apay nga tadta ka lang nga umawag, darling. Lading itag sa ini, nga maulin ay awag ko na ito ikan ka. Ni, apay ngay. Delikado. Nanuktalan ang dasawak ni may papan ka na ta. Kandang iti kwarta anay itag kukin ka. Anya? Uy, apay nga may ngahang kang anak-ananad. Ay, lading itag sa ini. Impost na pa yan nagitiladawang tayo ti social media. Anya? Ala, apay ngay. Kasano na ito yan ngay? Kababainan Kati may sapay aparikon. Kaya't naasublien na itin inted ko ken ka akwarta. Anya? No kasta, saan mo ang nagbanog ang tinagado akwartam? Inted amin ti sugar dadaim. Uwen nanang, mababain ako na yan. Inwaras matandya asawa na ti picture may iti asawa na. Imbagbaga na pa iti nga kabitak. Ayan yan. Talaga nakababae na nakaw. Ay, apay ngayong akasta. Ada mo gayang palimod mo, anak ko. Sorry, nanang. Nasisira pa kiti kwarta dahi diyang alakay. Nabuandan dito'y lugar tayo ti amin, anak ko. Yan nga raw. Ano sa mati machismis? Di ka mo ngamin nagananad, anak ko. Agbababawi ak nga ron na nang nalpasan. Hankon nga malinisan tinagan ko. Ni, kunak no asino ti masabat ko nga naka-uniform iti bado ti maestra? Si kamat ganda ta ila. Papanam, apa nga kas ti badum? Inakagisuro na, Zenny. Ha? Apay, maestra kaya, ila? Wan, iti kabayag ti kaawan ko idi diti lugar tayo. Iti sakbay anak ki asawa, nakalpasak iti panagadal ko. Iso na lang ta sa anak ang nakapasa iti board exam. Ngam inulit ko. Kat kaasi ti Diyos, nakapasa akon. Iso ang nagaplayak kat naawat akmat, friend. Ha? Kasta kaya? Iso pasensyakan Diyak pala umay makalabay di balayo. Haan. Haan akon nga agbalaba taawanan pagtangdan ko. Kan kababainan kanyam. Ay, maestra kamat gayam. Diyak lang pagarup nga nakalpas kamat gayam iti iskwelam. When friend, saan mata masapol ngayon nakiwarwaragawag dayta? Ngam, aguray ka. Anya di kunam? Awan pa ng dan mo? Di nakman rabakan. Kat no nagado a business mo ijay ini. Awanan Imbayad kun iti utang ko dagi jay. Ha? Amumat siguro tinapasamak kanya. Talim mapayag ti daga iti lugar tayo. Ala agpapigsa ka. Masapulan na tipker ka kanayon. Tapno masarangat mo dagiti panubok iti biyag mo, friend. Ay, agyamanak, friend. Mababainak lang takas lakas sino nga nang ibaon-baon kanyam idingam tadta. Nabalik ta dan tilubong. Si kanti mayat ti trabaho na kat siya kat bakto si Romanan. Sorry, Ella. Ala, awan kanyak dayjay. Alakat nada ka sa pulam. Ibagam lang ang friend. Barang anda may tulong ko ken ka. Ay, agyaman ako na, Ella. Nagsingpot ka nga gayam.
Kaslaak lumnad, itibain gapo iti nagbambanaga. Inawat ko nga rod tingasat ko, katita nabaliktadan ti sitwasyon mi kani Ella agayim ko. Siyak matitan ti makilablabada, anusak ti kastuya pagsapulak, tapno da pangalaan mi iti inakiti kanan mi. Kat bayat ti panaglabas dal daw, kanayon kumatama miris dagiti bidot ko iti kalabas. Banag ang nagbabawyak iti kastaunay. Kat ingkarik iti bagik, ajakon ulitan dagiti nagbasulak iti kalabas. Alakastan, tigayim mo, Zenny. Ala gagayam di tanti nagpatinggaan day tapakasaritan ti may sakabsat dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para iti script kan para iti drama ti gayam yon Jenna Almoite. Agyaman kami manan. God bless kada tayo amin. Hello everyone! Kumusta kayo? Antimanan ti gayam yung amang kabkablao. Kada kayo itinaragsak ng oras si amin ngawan labas. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni Kabsat Maria saan napod no anagan tintay drama. Ngamsak may na, hello mampay ka ni Avelina Bonsor dita England. Email da kabang dita Jordan ka ni Lucy Rivera. Kastiman di ko na ni Kabsat Maria. Dear Manang Biyanang, may saa ka pensyonada, kas maestra. Manipod nag-retire ka nagpensyonak, nabori nga kiti biyag ko, iso anak ni boyfriend. Ngam, nagsina kami iti boyfriend ko, tas imurot iti sabali a babae. Ngam na sorpresa ak, ta iti may sangal daw, simangpet ti ex-boyfriend ko iti balay mi. Rugyak nga rod, ti agsalaysay. Maria, kumusta kan bakit? Ha? Ay, Kaloy! Ay da, Kaloy asawa kaya, agyaman at nag-awid ka. Kailiw ka una yan, Maria asawa. Ay da, nakarkaro pa'y kanya ka. Malalala, sumrekan, Kaloy asawa ka. Pakawanan na ko ma. Promise, agmalbaliw ako. Yakon ang babae. Wine, ay na, nabayagan na napakawan ka, Kaloy. Apay, nagsina kayon iti babae. Uy, tananguyong mat kanyak. Kanayon nakakabilan. Anderen naklaunay. Anya? Tiyawanan pain a babae. Apay gamin nga intulok mo nga anderen nakangay. Pinapispisam kuma. Tiyak kaya ti mailawan bakit? Iso sininaaklayan. Napanunod ko tagsublilangan kan ka. Ay na, agyaman ako na'y Kaloy. Nabayagan ngayon oray ko ti pa nagsublim. Kaagyaman nagtaadakan. Mga barwanan ka, Maria. I love you. I love you too, Kaloy. Nanang, sigurado kayo iti desisyon nyo? Di kayo itong natagbabawi anang pakawan manan ka ni Tata Kaloy? Santo Apulos, bird anak. Ay ayatag ni Tatang yo Kaloy. Ay ayatan nakmay. Agin inayat kami adwa. Kasano nag-chicks manan? Sana'y nagbalbaliw nga rudain. Nagsina kay lang arudan, sinublyan nyo pala eh. Sana siya tinagsublikan ko na. Isaw tinang sublikan niya anak ko. Imbes na uli magang tibiyag yun, tawanon ti konsumisyon nyo. Ngam adaman mo tan. Nagbalbaliw nga rudan ni Kaloy. Di yung ngamin kayat ni Kaloy ngagbali na maikadua nga ama. Isuwa kasta ti ibagbagayaw. Basol na matlaang, no apay nga adayo tirik nami kankwana. Takas jemat kami tiraramidan na. Kanayon na kayo pasakitan. Kaslawan patigyo kankwana. Atap yung laang dayta. Basta, pat genak ni Kaloy, piryaw. Ay, masurunak nga rod manong. Nakisinubyan kit di manan ni nanang iti dayja alakay kaluyan. Di mat ngamin dum nga giti pamagbaga ni nanang. Nakias asawa pa'y lang amin. Bakbakitan lang arudan. Ay, no siya kamay sa. Ayos lang, noong nakiasawa manan. Takasapulan na siguro ti kadkadwa. Ngam ti jak kayat. Kanayon mat apasakitan da at Tata Kaloy ti inata.
kanayon na pagsangitan. Talaklakayan mo ta, babairo. Ay, no apay mga min nga da kakasta klase ti tattao ha. Lalakay da lang arudan, agbabae da pay lang. Imbes ko mga agbalbaliw dan, saan mat? Bareng pumayso atin baga ni nanang, nga agbalbaliwan ni Tata Kaloy. Anyat kayat mo asidaan, Kaloy lakay. Kayat magtibulalo. Katuwa na. Anda ay abakay. Ay, gumatang alakay. Nagpensyon ka na ya. Wan. At iti kwartam. Ay, ayaman Maria. Talaga nasingpit ka nga asawa. Gapo, taay ayatin ka, Kaloy. Mala, agbati ka pa'y nga ron dito'y balayway. Tayo gumatang itilutwag abulalaw. Sige. Di ka agbaybayaguhan. Wan. Anya pa iti ipagatang maulakay. Igatangan nakman iti chinilas ko. Dahil siguro nagat-gatangam tapno pumaot. Nalala, sige. Oray nang inaday jay, ngam quality mate. Natibkar, iso mabayag madadaal. Maria, nakaluto kan? Wen, gawan ka kadain lakay. Saan pa? Madamdaman taon, tamapan ka man pa'y ije-store baka inkaglaw. Kalulod mo la idikalman Sa bali, number to'y ludam. Saan natin number ka o? Akin number ngay. Kwa, number tayo kaanak akijay Mindanao. Ha? Daya ka anak kami jay. Akitadlamay. Di mo mo na jay. Ato iti number. Ludam iti 300 niya. Sige. Ay, sige. Mapana nga rudan, laka. Uray ubeng ti asawam, anday no na alas may. Awan serbe na, Itay ka pa'y lang, Tata Kaloy. Ay, tapay. Asino tim mo na kanataya? Si kamay tim mo na amangkan kantyaw kanyak. Ibagbagam atsik boyak. Kaya, agpaisumay, saraya. Agpaisumay, anaalas ni bakit mau? Kastagaya ma. Ala, siya ka unti mangituloy iti day taalayat mo. Tisubsub ko. Di takas! Oy, agsubli ka dito, lakay Kaloy. Takrot ka laklakayan. Ala kayo, Tata Kaloy. Delikado kayo. Ha? Apa bitaw? Idarom na kayo kanu ni Andy. Gapo iti panang danog yukin kwa na. Anya? Nasugat ngamin ti bibig na, Tata. Agapuan ti panang danog yukin kwa na. Anya? Sigurado ngagmulta kayo, Tata. Dinanog yumot ngamin. No, kinantsaw lang ngamin na, Tata. Paman ko mati mapikpikun. At isumat ti imo na napikaon. Linayatan lakpay nga raw. Sinalak ni baklang ti bagay. Self-defense ti naramid ka. Agad, ibagayon to day ta. Into nagsasango kayo iti barangayol, Tata. Ay na, Maria bakay, pang-aasim ka ni Sigal ti makisarita ka ni Anday. Agpakpakaasi ka. Ibaga madyaking gagara ti panangdanog ko kinkwana. Anya? Nay apay. Anya man ang tinaramid mo Kaloy. Nagiinom kami nga raw, kahit nagkikinantyaw kami. Paso namat kami. Naglaing agkantyaw. Sa hindi kinantyaw ako met. Napikon. Linayatan na, iso nga inuna ako na. Dinanog-danog ka sa aktim maray. Anya? Minkan kasarita ni Anday, ta amangan mo idarom na. Ay, sige. Siya kunti makaamaw lakay. Di ka madanagan. Ande barok pangasim ka diya. Di mon idardarom jay asawak.
No, anya man tinaaramid ni kaluyken ka. Ay isa kung ti agkid-kid daw iti dispensar wenno pamakawan. Pasensya mo jay asawak baraw. Awawatom kumalatan ta. Pasit siguro ti panaglakay na ti kasjay nga ugali na. Umababa nga men ti kordon ti may sa tao no mapanay ti edad ako nada. Kita niya matinaramid na ti bibig ko. Ay, nagtak. Gapit ti panang danog na kanyak. Ay, naan di baro kaya. Ipagpagapumla ko man kanyak. Agkumari kami kaninanang mau. Ta inanak ko iti bunyak ti kabsat mo nakaw. Kani di na panatawan. Imbutang ninanang mo kanyak iti 5,000 pesos. Nagbayag pa'y kiidiya, sana nabayadan nakaw. Ha? Kani dinaulaw ni nanang mo ijay simbahan. Siya tinangitaray kuwa na ijay ospital. Malagip mo na ita nakaw. Wala. Malagip ko na na. Ken, inikak pa'y gayam ni nanang mo iti 2 abag. May sa sandal, kan may sa sit-up plato, nakaw. May bagpagapumla ka din kadagitaan na ar-aramidak iti inam, baraw. Di mo nidaram day asawa, kuwain. Kan tinawin pa'y gaya, marigalwak jay kabsat mo nga anak kaw, iti bunyag. Agparintubang nakiti sangwanam, baraw ka. Pagawanam ko man jay asawa ka. Ay, pagpasensyam ko man, baraw ka. Hala, tumakter kayong litarana. Di kayag pa rin to mga kasta. Nagalas sakitaan. Sige, pakawanay kong tasawa yun. Basta di nan ulitin tikas diyang inaramid na. Wan, baraw, di ka madanagan. Bagbagak to jay asawa ka. Ong taki di kastaunay, baraw. Kumusta nga Maria Bakay? Anyat imbaga ni Anday. Ay, awanan ti rumpang nga pagdanagam. Tanapakawan na kan. Di nandituloy ti panangidarum na ken ka. Agpaiso bakit? Why, nagsangit-sangit ak iti sangwanan na. Tapno maasyan kanyak. Kat nagkurimo iti naramid ka. Naasyan siguro kanyak, Ay, naglaing ka talaga, Maria Bakay. Magkan ka. Basta di mon ulitan, di kas dyan nga inaramid mo, Why? Wait. Promise. Saan na pulos, bakit? Babalin na buludan ti motor mo, Bert, baraw. Ha? Amang ano may dungpar kayo? Amang ano madadal ti motor ko, tatang? Paano nyo aya? Ay, unay mo, tikas ka pa nagsasaumon, Bert. Ha? Apay, awan pa nagtalik mau kan ni tatang mau. Sana ga pa, tasyuman na kayo lang ka-imimutan nyo mo tay. Nalaing magmotor ni tatang nyo kay. Ibagam nuyi mo mo, taing kam na gumatangayin iti bisiklita ni tatang yaw. Apay nga, akas na ti bagbagayo na lang. Alala, ipabulot ko. Agyaman na, Bert, baraw. Inakla gumatang iti asin, iti ili, baraw. Ala, ag-helmet kayo nga ron. Kan agsubli kayo nga ron adagos, tatang? Why? Agsubli mo la adagos ni tatang yaw. Tadam word of honor na. Saan alang sutday ta? Ala, wala na nang. Nagaduman ngayon bagayon. Agpupulot kayo manan. Kasanaw, kipadlaw yung launay adiyo kay kayat ti maikadwa nga mayaw. Ala, gusto na bakit? Impabulod na nga ron. Di ka nagsaupay. Saan nga mo niya asawa ka, Bert, dyan to'y imbayak? Jak imbagbaga, kakadwa. Tatakanoy, di kayo na yagpartikan, tani. Nakamotor kayo. Expert na ito, oy. Apay, anyat pagkit kita am kanyak.
Kapoy? Di ore ang talikudak nga manehaw. Yes, di yung kadidalan iti nangaw tata. Taparamot lang iti pagsayatan yung ti bagbagak. Uy, hindi ka kadimanda na agan bitaw. I know what I am doing. At nay, ada ka maghaya mong lakay. Agam, apaya jak nang gagtimutor asimbang pa'y. Naka-helmet ka man. Batik ti motor ta nakay lumak bakay. Narigat ang mga numa disgrasya ak. Ha? Naimbag man. Tanapanunot mo da ita. Ala. Sumerkan lakay. Ang yaman ak. Itimplanak man iti kapik bakay tanay malaminak matay. Wan. Sige. Mabiit laang lakay, wan. Ayan ni tatang nanang. Anya matin. Naidong par kanumat di motor ko. Ha? Kasano aday dong par saan mo't ang nagmotor ang nagawid idi kalman. Imbati na kanumot ijay bird dyan ta nakainom nga may. Wen, imbati na. Ngam pati tulbak, imbati na mo. Di na inala. Isu nga inusar dagi Anya? Ay, mabait laang nga raw taringak ni tatang yaw. Ay, sos. Ay, agtanang ka di ka agong ungut wine. Diyak kayat nga apaam ni tatang yaw, wine. Kat, kumusta jay motor mo ngay manong? Problema nga rod, Mirna. Dakkel ti magastos. Kat, pabayadam ka ni tatang tabasol na mag. Ape ngamin ngayon bati na. Una, agudwada iti nangidong par. Anda ni Bert bakay, ilambag nak, kaya ti maungtan. Malala, dito'y kalaang silid ka lang. Siyak ti sumangok ni Bert. Ibagam nga awanak, Ni bagaklatang adakan. Awan ti rumbo nga pagdanagam ta, siyak ti makaamaw iti amin. Awan ti uraya sinaw ang makasagid ken ka. Siyak ti mangsalaknib ken ka, kalaw. Nalabas kayo mo at tao. Awan mo sabsabalay, ang pagbayadam tamayaw. Ken maysa, awan mo basol na ijay. Ta sa ama nga isuti ng idungpar ija motor mo. Wana, nung iso nga rin tinang bulod kan ng ibati. Imbati na di naman la imbaga kanyak. Tauray siyakla ko man tinapan ng yawid iti motor ko. Basta awan basol ti amayo dita. Jay ng idungpar ti inkasingirawin. Nanang, bagbagaan nyo mat ngamin ti asawa yo Saan ngamin abas tagbulod-bulod iti gamit no pabayamat. Di namat amo nga iwanan ti bulbuludan na. Wine! Pagpalinan nyo mang ngaminan a big issue dayta. Panggapuan nyo manain amanggura iti amayo daytan. Nanang, ibagbagakla ang tirumbang nga aramidan nyo. No amuya basol ni tatang di yo kaluban ti mading aramid na Bagbagaan nyo. Amin na tao ada pagkapsutan na. Awan perpekto a tao, Merna. At daya mo, nahustuan na tao. Awan! Sa bali mga min ti pagawatan nyo iti bagbagami kada kayo. Tagidaksan nyo adagos, kagpay sumot amin nagijay nga ibagbagak. Ala, agawid kakit din. Tapa nagluluto manan. Ing kailutuan jay asawa mon, tanay, aldawain. Maturugtan, kaloy, rabiain. Sino ayaday takachat-chat mo dita? Ni kumparik na ito, wala maturong kan. Sumarunong aktaon. Ay, di mo nga ron makaturog, no awan ka akabay ko. Umay ka umabayin at arakupin ka lakay. Arak mo pampala tapungan. Wala maturong kan, madamdama aktaon. Aywan, limit intun bigat ti pensyon maun. Why, apay aya. Agkuyog tantaw na mapanmangirwar iti pensyon mo. Ta adagatanga. Sige. Masapat ang nga rod nga agreeng intong bigat. Iso nga umaykan. Tamaturugtan. Napanad nga tanig kaluyaya. Ikay pa'y ngagriring to'y cellphone.
Badak man. Tama nga no na patagawag na ito. Hello? Hello? Asino na ito'y? Sika, asino ka? Siya ti asawa ni Kaloy. Ay, kwa, lolok ni Lolo Kaloy. Ayan na ka di? Ayan ni Lolo? At digdigaws. Ay, akin anak kadikin ka. Kat, anak-dak na ng kantatang ko ha? Sige, bye! Nagloko day jayay. Nagpiluso po nga ubing day jayay. Asino nga po kum day jay, Kaloy? Saan mo nga maamaw ta ada iji Mindanao na jay? Anya? At nakapilpiluso po mo day jay nga po kumaw. Amumatan na kitang tutubo ita. Sa mali, iti ugali na. Saan mo nga amin Adalata mo na kita'y matinaw. Nan, itan mo kit na iti kagudwa ti pensyon mo. Tayo nakgatangan ng tayo kunak agatangag. Umuna kanton nga agawin ta amang ano mabayagan Mano amin day to'y, love? Bilagam umdas ka din na ita balunam nga agawin iti lugar yun. Jenny, my love. When, my love, Kaloy. Thank you, ha? I love you. Gusto kayang tinaydanon kanyak, Jenny? Katsikamot alakay, arsab ka! Idarom ka alakay! Nanang, pangasiyo. Tiwi darom ni Kaloy. Please. Agulima ka! Menor de edad ka pa ilang. Ngam nakirelasyon ka itilakay nga arig ng lolo mon. Ha? Agsagana ka si kalakay. Idarom ka. Si Maria bakit? Si kalagan ti ayan tinamnama. Si kati makisarita ka na iti dadakkel ni Jenny. No kasapulan ngagsangit ka ngagpakaasi. Aramidem. Nagulbud ka kanya, Kaloy. Kunaam nga apo kong dayjay. Babae mo gayam. Maudin dayjay, Maria. Talagang agsingsing po itakaon. Please. Limit labnak. Tulungan nak nga ron, ha? Tapos saan ka mabalawd? Kasaritam nang iti dadakkel ni Jenny. Ibagam nga dasakit ka. Ibagam nga ada kanser ka. Nga adan taning tibiyag ka. Tapno masyan na kanyak. Kun ibagam apati si kakat ada sakit na. Ibagam nga damot ng taning tibiyag mo. Maria. Daytoy pay! Sige, kung paanak na ta. Basta tulungan na kiti problema ko ay. Ala! Yimpakim amin na nagargarat. Mauta pumanaw kan, Kaloy. Di kan pagananaw. Makamukan itibiyag mo! Nakabaludan ni Tata Kaloy, nanang. Ikaro na, nakipagbaludan tinagbasulan na. Lakayan lang arudan niyang nagbabae pa lang amin. Kat menor di edad pa. Uwin nga rud Ay. Naliday kayo, mat. Apay, maasyan kayo kan ni Tata Kaloy? Maasyan kayo itikas kan kuana? Ang naghalas di aramid na? Saan nga iso ti pakaasya? No di ka ti bagay anak ko. Anang? Naunday panawan ang nagib-turak iti dendana. Nagbalinak abulsag gapukin ayat. Itala matauhan anak ko. Nasayat mo, natauhan kayo nanang. Pakaragsakan mi dahi tangagkapsat. Nanang, kat di kay madanagan. Saan da kayo abaybayan? Ipaay mi amin ang kasapulan nyo. Nanang. Adda kami akadwayo. Iso saan na narumbang agsapol kayo pala itikad kadwayo. Datayo, tagkakadwa na nang. Uway nanakaw. Pasensya kayo no nagbalinak asukir kada kayo. Siya nga inayaw, tinagbali na sukir kada kayo. Nakababain pa ikinday na nako. Bayan tayong tinapalabas.
Lipatin tayo nanan. Idida mo aklo na kanay kawaak tagmay may sak manen iti kamak. Ngang bayat ti pa naglabas tial daw, ininot matla na ka move on ak. Katita naragsak kamin kadagiti anak ko kan kadagiti apu ko. Pasarayag pasyar kami, isoasaan na ka maboring iti balay mi. Alakastahan tigayim mo, Maria. Alaga gayam, di tamanan, tinagpatinggaan day tapakasaritaan, di may sakab sa, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos, para ti script, kan para ti drama, ti gayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan, God bless kada tayo amin. Hello kagayam, kumusta? Baro may na napakasaritaan wano kapadasan ti mga ganyo ita dito YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni Kabsat Greta sa napod no anagan, tintay patangatangay drama ita, ngamsakbay na makablaawa mampay, da Leonida Bagala, Atlantic Ocean, Jonna Marie dita San Nicolas, Ilocos Norte, kani Leon Lopez. Kastimanti ko na ni Kabsat Greta, Dear Manang Biyana, madanagan ti inak ta bumaketak kanon abalasang, iso apilitan nak amakyasawa. Ngam kasano nga rod amakaasawa ak no awan met nobyo. Kat kaputawan nagaraaram kanyak, nabaybay ak ti bagik, kat naglusya nga. Rogyak man nga rod, ti agsalaysan. Nanang, api anagadot itao di tabalay ni Uncle Eddie. Anyat aramidon da dita. Ay na, kano natayan ni ulitag mo anak ko. Ay, ala. Apa yan? Anyat napasama kan kwa na. Katno ka anula ang anak kitak nagkap-kape di tasango ti balay na. Sigun ka dagiti napan nagresponde. Atap da nga idikalman ti agsapaan na tay. Nalamiis kan unti bagi ina. Atapon damot na atake. Isumat lagayam adya kung napalabas itay bigat anapan ijay bangkag na Nakasalsalon at laidi na udi ang nagsarita kami. Ay, piman met ni Manong Ede. No adda siguro kadkadwa na di tabalay na naarayat ko maadagos. Ngam, una yan ayata kinay kaya na mga minan tinaglaklakay abaraw. Wan nga rod Nagrigat mat gayam tagmay may saan niya nanang. Iso asika anak ko agpanunot ka kuman. Nasurukan at 30 titawon mo. Ngam awampay asawam. Kaya mo aya may tulad ka kanyang kalmo nga ide. Nanang. Kahit anya pa lang arog ti kukuam ngay, makiasawa kan Kasano nga rod makiasawa Kat awan pa'y mat boyfriend ko nanang. Apay, awan agar-aram kang ka. Awan nga rod. Agpaaram ka? Wano saan? No makitam laki di nasingpat, kan nadama pa naggustom iti lalakay. Alay, si Kanta agaram. Anya? Papanan niyo tata? Mapanak man makilamay. Inakbait, makipagrik na, iti ipupusayo ni tatam nga iday. Nay, si Kanto pala tagpastor Tanay, ang mga maladawak nga agaway. Uwan tata. Makipaglading ita, Cloida. Nalakayan mergayam abaro ni pari iday. Kunak no inasawa na tayo para luto iti karen mi iji construction na nagtrabahuan may. Saan, Mang Tunyeng? Pinaay dan sa mga min ide? Piman met nga ron ni pari idi Namukla naglaklakay abaraw. Imbiro ka kumay ti asawaan na ide. Nabayag met nga minay na di kam nagkitkita. Italang manin amakitak. Agam na anyan ta may samot na bangkay ti kumparay. Uncle Tunyeng, agmerienda kayo pa Nay, iso ka din dahito tayo anak mo, Loida. Wen, Mang Tunyeng. Balasang ba't gaya man? Wen angam nay, mabakitanan abalasang. May tulad sa magkanya uncle na abaak. Anya? Kat nagpadaan dan jay anak kaw ano ti borsyaw. Takrot sa nga agaram iti babae.
Taawan mo tapulos tiyam amu na anubya na kanyak. Madanagan nga raw. Sanay, lumakay matin ang baraw. Day tamag nga ron ti ibagbagak iti anak ko. Ngamawam mo kano ti agar-aram kang kwana. Ala ni nanang. Sayang, saan na nakasurot day baraw? Ang bayam, ta ikuyog kung maminsan ta agam amu kay man adwa. Nanang, nakababain kini tatatunying. Tila imbagbagayo kan kwa na. Kan apay nga iritreto dak iti anak na. Katjak pa'y mat nakikita. Ikuyog nanto kano inton maminsan nga umay ditoy tap nagkita kayo. Jak kayat day tangar aramidan yun, nanang. Ay di ka man nagpili-pili mat si ka Greta. No di ta aramidan ti kastoy maitulad ka kan ni ulitig mo. Inton mataya ka sino nga itikadkadwam tao. Jak mo kayat angag may saka. Nanang. Ala, agsagana ka kideng. Agpapukis ka. Uno saan, ipaunat mo day na ang rag abuok mo. Baybay ang mga mintabagim. Kasano nga dagaram kan ka ngay no kasta tilangam. Kas kalabakbakitanan iti kasta ngay tsuram. Di mo pa'y ang mga ornusan tabagim. Agpapintas ka mga mina. Agpasiksika. Agbado ka iti nasisiksya ka wus kas jay. Nakasagana akon nga agbakbakit abalasang, nanang. Agbakbakit abalasang nga. Agpamanicure kan pedicure ka pa'y. Tapno sumilap mo dagita kukom. Ganday tanaing pisakiday mo, ugodam mo basit Tapno pumuskul mo. Tila madmadlaw yun, nanang. Kan naglipstick ka, oray saan unay anapuskol. Surwom ka di tagpapintas anak ko. Nanang. Malagrubat kan tamapantaman nagpaparlor. Kuyugang ka, tapno napintas ka makita di putot ni Mang Tunyeng. Ay tabon ita jay kumparek anak ka. Agrobot ka ta mapanta. Un man datang. Kaya't kumot makita ni tata ide iti maudi agon daway. Ubingak pa'y ngamin hindi na udi anak kita. Alang raw agrobot kan. Ta ada pakiluganan ta mapanijay anak ka. Kentap no masapa tayo ang makasangput ijay. Tatang, naitabunan ni tata ide. Di tayo kanipay agawin. Madamdama, tadapay kayat ko ayam amukin ka tibursyaw. Mang Tunyeng! Ay nako na no nakaawid kayo. Pasensya at tadi kay naasikaso itayan. Tanay busy kami mo. Well, Loida, mawatan may. Di ka madanagan. Ay, way, isaw ti ibagbagakin ka nga anak ka ni Tiburcio. Aya! Ay na, nagwapo adim makil to'y putot mo Ay, kasmat la kanyak Gimwapo akalimakay. Ay, uwaw, mat Mang Tunyeng. Ay, sigurado ang magustuhan ni Greta to'y barom no makita na. Isa pala ko Ha? Nala, mabitla ang ata kita at tay pagluganan tayo nga agawid ijabalay. Imunan dya anak ko ang agawid. Agkukuyog tayo no madamdama Mang Tunyeng. Mabitla ang Sige laeng, ading Loida. Papanan tayo, tatang. Mapan tayo, ijay balay dananam aloida. Anyat kuan tayo, ijay. Inta makipangan Greta, balasang kaw. Isaw, natibursyaw. Kat isumat na anak ko, Tiburcio, ni Greta. Naimbag nga oras mo, Greta. Kastamat kan ka, Tiburcio. Ay, no agin nosto kayo adwa. Pagkasarinda kayaw na iti kabiitan na panaway. Amuyol niya. Agbagay kayo launay. Tagpada kayo ang mabaakanin. Iso nga agasawa kayo kidain. Ang damat nuwang ta anak kaw. Ada pa'y baka kin talo ababoy ta. No siyak ay kayat ko ani Tiburcio para kin ni Greta. Kayat ko launay mat ni Greta. Para iti anak kaw abalayan. Oray siyak mata abalayan. Agbagbagay nga rodag iti dua. Kahit kasanaw. Anyat makunam Tiburcio. Da kayo man. No siyak, wanlatan Si kangay mo, Greta, anyat makunam. No anyat pangadang yung.
Sumursuro taklatan nanang. Itatanalpasan ti kasaryo, no sa di no ti kayat yu apag naidan, na kayo ti masurot. Kat nakaragrag sa kakunay, tadan asawam, Greta. Uray mataya kaun, tadamutan kadkadwam. Tila ibagbagayo mo't nanang. Agbyag ka pa itinapao, tabalayan. Urayin pa'y matagbalin nga apukot ha. Ay na, sapay ko mga road ta makabukal da adago si ti anak. Nga ron mabalinda mo tiyag naed, ijabalay no kayat da. Ijabalay ti pag naedan mi Yawin ko ni Greta nanan. Ngay ka ala adda kayo da ita, baraw. Dakkel mat gayam to'y balayo, ti Borsyo. Uwan, ngam kadaanan na nabalay na ito Tatawid pa ni tatang na ito karagit idadakkel na. Sa dino ngay ti agbalin asilad ta dito ti Borsyo. Di tama na Di banda ti kanni kita silid. Kasladyak pa'y na irwam. Kasladyak pa'y nakasagana nga umabay kan ka. Kat sika agminmin nuleng-leng talat na ngarunan, Greta. Alang nga ron. Aginanaak man pa'y tani. Nabambanugak. Kasla kurang pa'y titurog ko. Aginanakan, tas siya akong timang yurnos karang iti gargarit mo. Thank you, Tiborsyo. Tiborsyo, anyamot ten tinamayam anang luto dito ginatang ko akarni. Kunakmot nga isigang mo. Inya dubo mo't ten. Jak ngarot kayat ti sinigang. Adobo ti kayat kaw. Sanak anak sem ti adda sabaw na. Kat ginudwam ko malatan anya kamot ten. Sapay jak kayat ti awan diguna amasida. Kanto'y linutom nga inna po'y. Naksat mag. Kunak binantayam itay tadda kalaang mat dita kusina. Kat imbagak mat amapanak biit dita kaaruba. Katinuray mo kumapay analuto saka imalati dita kaaruba. Si kanaangan timangan. Awanin ganas ko. Makamu ka Basta siya mga anak na mabisinak. Apayan, nakalakmat ng ti kwarto mi ka ni Greta. Andyan ti oras. Nakaturog nga tan. Greta, ilukat mo man tiri daw. Nakaturog ka kadain. Dita karwar amaturog. Tagita kayat akabay. Inruar kong dagiti ulas kan pungan mo. Ang dapat ngagpaisun di tiruar ti ulas kan pungan ko. Ay, apay nga asyak ti maturog di tiruar kat no kwartok mo't na itaw. Pasensya kan tanaudi ka man. Iso agita kan ruar amaturog. Sa apay nagado ti lamok di taw. Agmuskitero ka Anya? Kumusta nga jinsan ko, Uncle? Adda puto nan. Awan pa'y mait ka anakan. Baog samot jay anak ka. Anya? Nabiit da pa'y mula nagdan na, Uncle. Naladaw la siguro. Saan mga agpapada ti panaganak ti tao kat? Adda masapa, adda maladaw. Sa bagay matkit di Kat, kumustadan nga iti asawa na? Nasaya at siguro at limasinak nga minag. Nagnaida ko ni kalapaw ko ijay talaw. Ay, pinanawan yun tayo sa Tiborsyo ijay balayaw. Way, tapno na wayada amang aramid iti kayat da. Amangan ngamin no mabain ti manugang ka no addaak ijay. Sa bagay na pintas magkay ijay kalapaw yu ijay talon nyo, anya, Uncle? Wan kompleto pati gamit ko ijay balasang kaw. Apay nga nyakar mo ti kama. Binaliwam mo ti pustunan. Wen takayat ko amayabay iti tawa. Tapno presko ti maturong. Ay, saan? Diyak kayat ti mayabay iti tawa. Isublim iti sigo na pustuna. Ken uri ti cabinet, apay nga nyalis mo. Limawan to pa'y dito unag. Idiin simpak dagiti kagawaan dito Madi, diyak kayat ti stel ti kwarto ita. Isublim iti sigon. Ken dayta up ti kama. So katam dayta. Yellow ti kahit ka kolor. Hapaya sino katam iti violet. Nalabaan nga road. Nagando a yellow nga up di ta cabinet. Paboritok nga road mat ti violet. Diyak nga rod kayat. Diya yellow ti up mo. Ijayak nga rodan bangir asilid. Tapno maaramid ko ti kayat ko.
Mapangkalang Bakantimot niya may sa akwarto. Mapankan no kayat mo. Apay nga pang may sala at tao tinlutom Greta. Kat, agluto kamot ay iti kanam. Unay kamutan. Di naklain lak aman. Ay sa anak ababo unan. Adamat imam, di agluto kamot iti kanam. Syaklat ta akanayo nan. Anya, lukas ta. Sige, agkanya-kanya tang arudan iti makan. Ne, nalpas kan anangan, ngam di nakpay inayaban mo't. Kat amumot nga aglablabaak ijay likod. Di ka matkaraman itinlutok. Para kanyak lang dayjay. Anya, ay sapay mabisina kon. Unay kamutan, amum nga aglablabaak. Nabambanugak. Agluto ka matlataan no kayat mo. Di mat nagkanya-kanyatan. Anya, nukas tangarod, labaan matan dagijay kawas mo. Ha? Naimbaglakit din, tadyak pa'y nalabaan dagijay inyo par ko akawas mo. Ha? Agkanya-kanyata ko nam. Sige, magsilabang arod matan iti kawas na. Ay, konsumisyon. Nay, kapayain ti Borsyaw. Nagalas mo't gayam ti ugali da di Agrita. Saan kaming agkatunusan tatang? Lapit kayo pa yan agdan na. Ay talaga akasta ata. Agad adjust kayo pala ang iti tunggal maysa. Di kam kumapay gayam nagkaskasar. Da kayong tumot ngamin. Nikat kinayat yung mabalin nyo matagkad ka, no talaga adiyo kayat tunggal maysa. May mayat gayam ti single, taawan ka apa. Ay, adda ano makayak, no adda ka dindinak akalaban. Anya akalaban na sasawang ti Borsyaw. Kitagbay sumag, kalaban ko ni Greta, takanayon na akong traan ti amin nga ibagak. Nanang, jaksan kaya't agsubli ijay puder ni Tiburcio. Agparikutak lang, maistresak nanang. Nakarkaro nga agkurat-rat ti rupak no addaak ijay. Nay, apa yan? Adda parikot? Parikot mi titunggal may sana nang. Di kam agkatunusan. Nagkaikan nyo pa'y mat iti panawon ti bagbagiyo nga agad jas. Anak ko, di ka agdardarasudos. Da kayo at tinagdarasudos nanang. Makita nyo, ti bunga ti kinadarasudos nyo. Da kayon tumang amin. Nay, apa-basulan nak ngay, kano kinayat mo mat, saan aya? Wan matkit di ananang. Mayat idi damo, ngam idi agangay, saanan. Alaki din. Agsublikan ijay tamang anururayan na kandya sawam. Nay, kunak no di kan agsubli. Ipatulod ko kuman kat agiti gargarat mo iji balayaw. Aha, kayat mo gaya man ti makisina kanya ka. Apay adi mo pa'y lainsyat nga tadyak ko man nagsubli dito Nagbambanugak pa'y nagbiyahe. Kunak ano na umakan dito Ala, umunag ka. Saanan, urnusak langan dagiti gargarat ko. Tagawit akmo lang. Ni, awan mo't imbagbagak. Anya nga awan, kano ka ibagbagam lang. Di nakpagbalinan at tulang ti Borsyaw. Amangan na niya ti kunan ni nanang mau. Nakababain mo't Nukas na, talaga nga umanugot kang agsinata. Ha? Katala itamat lang agsinatan. Talaga kaday nga awan namnama nga agsinubyan kayaw kan ni Greta anak kaw. Awanan tatang. Isumat ti nagdesisyon nga agawin. Apay alapdak ngay. Sika ti lalakay. Sika kuman ati nagpakumbaba. Apay abinaybay am apumanaw ngay. Katisumat ti kayat na. Mayat ket di taawanan ti parikot kaw. Ay unay kamutan ti Borsyaw. At nangaruditan, pinaluspo sampay laang may. Talaga siguro agasat ko ti aglaklakay ngagmaymay sa tatang. Nay, apa yan anak ko? Manual dawan nagbakbakwar ka Jak nga rod amo nanang. Jak maawatan ti bagit. Ay na, Greta anak ko. Amang ano masikugan. Ha? Hanggang kasanuday tangay. Pinanawam matan ni Tiburcio. Nanang. Nala, urnosam tilangam. Tamapantag pa-check up. Punkan taman no talaga masikog ka.
Makapaikawa mat ti awan kasinsinubang na diti balay. Kumusta mat nga tan ni Greta? Apay nga, no kaano api manaw? Kastoy mat yan ti marikriknak. Kasla kailiw kumutan. Anyag pampanunutan manakaw. Apay kasla naliday ka. Awan tatang. May kawa aklang iti kaawanan ni Greta diti balay. Mas lawak mat ngamin kada kayo Sina adagos mo't ngamin ti pinanunot siyaw. Imbes pagsaritaan nyo anaimbag ti saan nyo apagkinkin na awatan. May ruwamak tumatla siguro tatang. No ay ayatem ni Greta. Ikagumaam ti mapan mangay ayo ken kuana. Urnosan yaw ti bagbagiyaw. Nataengan kayo umutan. Saan kayo nga ubeng amasapula bagbagaan. Adan na kemyaw nga agpadpada. Sublatan dakman met amang isala kini baby. Nabanuga ko. Kayat na ti maisala. Ay masadutak. Nakyas asawa ka pa'y lang amin no sinaam mulaang. No di mo kumapinanawan di asawam, di adda ko makatulungam ang mga awiriti anak mo. Apay ngay akasta kayo. Didak kayat atulungan. Ibaga mi di asawam, ta iso timang tulungkan ka. Pag tinulungan yung awawiran, ta anak yaw. Tulungan nakman mat ang mga awir iti anak na ti Bursyo. Katuna, urayag ti panagsublim ngam itaka lang nga umay. Mabainak kami na mapanidyabalay nyo. Tamangan no pabainan nak. Alang nga ron, tulungan nak. Tamarigrigatan ako. Naimbag man ta na ay ayom jay anak mau ang nagsubli idyabalay abalayan. Isaw, tinagdisnodo ang nagsubli iti asawa na abalayan. Takasanaw, talaga nga ing gagarak ti sanamang tulong kang kwa na mga waawir iti anak na. Tapno mapilitan nga agsublikin ni ti Bursyaw. Kakasi na, nakapanunot mutlaang. Ay, mayat nga ron Barang okay dan. Saan na ko mga minan nga gapapa ta adan anak da. Uwan nga ron adamo nakemdan. Amudan, tinasaya at kansaan. Numabalin, jak kuman kayat nga agapat na ti Bursyo. Tapno agbinadang taamang taripato iti anak ta. Kat sikamat lang amin ti mga apakanyak. Anya asya, uray mat sika. Kay, anya nga ron ti aramidin ta. Kat, panunutan ta adag iti rason ti pagapapaan ta. Ta iso ti ikatan ta. Ha? Surwon ta ti agpabigay. Di ta pagandaran ti pride iti nagbaitan ta. No anya ti kayat ti maysa, pagbigyan ti maysa, kasjay. Saan kat amakipin natangken iti kayat na? Ala, siya kung ti umunang agpabigay. Sige, no anya ti kayat mo, iso ti masurot. Ngam inton sumarunaw, no anya mat ti kayat ko, siyak mat ti masurot. Kasta kumaakanayo nun, tapno saan tan nga agapa, tani addan anak ta. Nga ron. Ala, sorry nga ron din wine. Kat ikarik nga gagagutak pa'y, para kada kayo iti anak ta. Agyaman nak ti Bursyo. I love you. I love you too, Greta. Naurnos mi nga ron, ti bagbagimi iti asawak, kat manipot idin saan kami unayan ang nagapapa. Baga pa kami man, maurnos mi matladagos, ti saan mi apag kinaawatan. Nanayunan nga ron ti anak mi, aging ka nagbalin alima. Kat naragsak kami asa nga pamilya. Alakastan, tigayam mo, Greta. Alagagayam ditan tinagpatinggan, dayta kapadasan, wano pa kasaritaan, ti may sakapsat, dito'y drama tayo. Manang! Biyana! Ipapahay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Salamat kada kayo amin. God bless. Iti Tunggal Maysa.